2020. Eisteddfod Ceredigion. Oh, yes, sorry. Eisteddfod Ceredigion 2020. Croeso. Beth? Gwyl yw hwn? O'n i'n meddwl mae meeting family connect o dde. Oes pwy na ddim i gael yma? Wel, nag oes wir. Fi os de. Hanfod. Reit, croeso, diolch yn aros. Y peth cyntaf dyn ni angen gwneud ydy penod i noson ar gyfer ymarferion. Oes gallu gwrdd nos Sul? Na, dim nos Sul, yw ffili miso, dechrau canu, dechrau camol. Ers pryd i ti'n gyrfyddo? Saien, ond eitha ffansi o'r eiland un fi. Ac mae bwys sydd i'r fach o Sul? O, wel mae rhaid i fi ddenu fyddynion. Oes, mae eisiau bach o air candy yma. Air candy, os ni moyn bach o hwnnw, sy'n dod yn poen ni'n faint o boes y gilfach. Reit nawr, nôl at y cwr. Beth am nos Sul? O na, mae'r waith sy'n gwrdd nos Sul. Mae eisiau cael yr ai ifanc ma'n does. Mae angen cael yr average age lawr yn dan 50. Beth am nos Fawrth? O na, mae bwls mewn bob nos Fawrth, a ni'n gwario gwein pob ail wythnos. Nos Fercher? O, cardigan, os farcher, a sy'n mynd i gallu clasio gyda cardigan na. Nos Iau? Na, mae WI nos Iau, a fel fi beth o WI yw ysgrifennyddus. Melin, o, bydde ti'n neud yn anyway. Wel, i ni ddim yn gwrdd nos Wener, feet up Friday. Beth am nos Sul? O, wel, nos Sul, gael cael y glister bach yn le. O, bydde pob yn ar nos Fawrth? Na, bwls, na, bob yn ail nos Fawrth. Nage, y nos Fawrth chi'n chwarae away. O ie, falle. Allai cadw pawb yn hynny wedyn. Arbennig te. Nos Fawrth, show hands, mae bod. Arbennig. Reit te, ble ni am gwrdd? Y neuadd? Yw Leon yn gael? Mae eisiau Leon drwy ystafell. Wel, mae yoga yn Leon pob yn ail ysgol. Ie, ond bobl ail os fawr hynny, ni siŵr o weithio o'r byd ni. Wel, faint mae'n mynd i costi cael Leon de? So mae'n mynd i hoffi ti am hyn. A bydd Grace yn extra, so ni moyn cadw yn i'r ôl. Cardini, so well da fi rhewi ti fas yn goffod talu am les. So yn extra. A copies, so I'm going to check cael copies, a photocopies. Ie, oedd Phil di gweud oedd Cymdeithas Gorau Meirio di cael 72,000 fine. 72,000? So ni'n cael ei ffeinio? A beth ydy am ganu, ie? Dwi'n dwlu ar y mynnau. Yr arglwydd yw gymigau. Na. Ni angen brancho mas fa. Ti am bod yn edrych? Bach o pizzazz. Ie, oes gen rhywun suggestions? Beth am beth yn gan? Welsh Whisperer. Dafa ni wan, Bryn Fôn. Fi di gweud, Emil. I bob un sy'n. Reit, sôn am bwysig nawr. Os te yn mynd i fod ar ymarfer yma? Wel, mae angen pwys beth yn beth yn pig. Ie, pwy sy'n dod y llall? Semi skin di fi a diet. Sôn am ydych chi, sori. No vegans allowed. Reit, nôl at y cwr. Be am sandwiches? O ie, mae canu wedi cael ei bod ddysau rhywbeth yn mynd i mynd. Bara gwyn neu brown? O, biscuit. Beth am biscuit? Mae pawb yn eich o biscuits. Wel, os ydyn ni'n mynd i gael biscuit, fi rhaid i ni gael McVitie's. O ie, fi'n joio gwrhobol. Chocolate finger i fi. O, sori boys, mae'n 10 to 9, mae'n rhaid i mynd. Mae Tesco yn dod naw. O, wel, beth ydych yn ni te? Cwrdd nos lun yn y neuadd. Fel wai, FC, nos, lun. Cwrdd nos Fawrth yn y neuadd. Wedyn ni, wedyn ni swnio fel yna, bach o ganu. Beth am beth fel... Dau gi bar. Dau gi bar. Reit, ar ein trai te, barod.